mamalu faale-Malo, i ou paia ma ou mamalu faale-Ekalesia, o ou paia ma ou mamalu faaleaganuu, o paia ia o le aso. Ia, sauni mai le aufaigaluega paia a le Atua, ia, ma tatou aufaipese lautogia, ia, aua foi viiga o le Atua. A o lena ua saunoa atu Tanoai, a toai loa i luga i i, e afio mai loa i luga nei ia le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, tulai tatou, usu loa ma le vii o le fua. Ia, ia manuia le tapuaiga ma le alo atu i le tatou faamoemoe. Faamolemole le tasi o tasi le aganuu faa-Samoa ia ala mai e taumafai atu tatou nofoa. Faamolemole mo le tatou ava faatupu o le a me'i uma mai lava tatou i tua atu o le laina lea. Faamolemole tatou nofoa, faapena foi le itu la o tua atu o pou lae o le a alaala mai ai tatou lautele, tua atu o laina ia, a o totonu i i o le a faapea ona faatino ai le ava faatupu. Faamolemole. O le a alo ia i ona aiga i tautua le nofo, a o le a lafesoo ma lona afafine Gagaifoi mamao. Ua amukia ma le aumaga aami le Salematua Satuala. O le a aualu ma le ipu lea e faamanatu ai le kamafekame. O le laau lea, o le laau o Sagagaloa mamaga. Lua o le lea la. Kaumukia ma le aumaga, kapa se ipu, magalo le ama. Fai mai le upu faa-Samoa e faataualofa. O lona uiga ou te alofa atu, tou te alofa mai. A, o le fesili, o le a se alofa o au nei? Taatia i le Ao o le Malo latou a tofi faitele. A o le a se aoga o au iā oe ma lau fanau ma le tou aiga? A, e leai, mo le toatele o outou, tou te le i vaai ia te au i so outou faalavelave. A, ae mafua i se a ona outou omai i lenei malulu i le Aso Sa e faapena ona outou fia mafuta mai, e mafua ona o i tatou nei, e tasi ai lo tatou gafa, e talatala lava, ia e faapena. O le a fai le tatou tatalo. Faafetai le Tama o lenei avanoa ma lenei afiafi matagofie ua matou mafuta ai ma le tama ma le tinā o le atunuu, le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, aemaise foi le paia o Samoa ma tupulaga talavou ma fanau iti. Matou tatalo ina ia aoga mo fanau ma i matou uma lava le faasoa mai a lau auauna, le Ao o le Malo ma le Masiofo, ina ia faafanafanau ai pea i finagalo o tupulaga talavou le taua o lau meaalofa. And the problem is that life has become so fast and there are so many changes that we need to address how it impacts on our lives as individuals, as families, as community, as member of churches. And part of the reason why we come together like this is to have a heart-to-heart talk, not only amongst leaders, but also amongst parents and the younger generation. Yes, there are rules, there are protocols, and there are roles which are defined in Samoan culture and custom. But one of the imperatives of our culture, any culture, is that we have to identify love and justice and truth and locate it in our lives as Samoans. If it is custom, it is our responsibility and duty to define exactly what is custom. Not only to define what it is, but what are the boundaries? Or as we say in Samoan, the tuaoi. Samoan custom is not founded on arrogance or exploitation or blatant a blatant abuse of privilege. No, it is not like that at all. And this is where it is direly needed that we talk amongst ourselves and sort out the reasons for the disconnect. You know, in Samoa, I walk behind, 2 steps behind Tupua. And my friends, they say, "Why do you walk 2 steps behind him? You're supposed to walk alongside him." I said, "Hey, that's not how we were brought up." It's not a defeat of any kind, you know. It's not faapea se ko i lalo pe a e, you know. No, it's just fa'aloalo and also respect for your friend or your husband, partner, whatever. And that's how things work. But that's basically fa'asamoa. It's no different from Christian values. O le alofa ai, ngā e whai me kusi pa ia e aafia uma ai mea o lenei olaga. Le onosai o le faapalepale. Mea lelei uma ai totonu uma le upu pea le alofa. Okay? Faafetai ona o lona agalelei i le faasoa, aemaise foi le tinā o le atunuu, lona soifua faatinā ua taialaina ai tupulaga teine ma tinā i lenei po. Faafetai mo lou agalelei ia i laua i le malosi o le tino. Faafetai foi mo le meaalofa o le faatuatua o lo o la faamaoni ai pea ia te oe i le aso ma le aso. Faafetai tele mo lenei mafutaga faaleaiga, e eseese mea matou te o mai ai, ua avea i matou ma au fanau. E le gata i le aganuu ma le tasi o tasi, ae ia avea foi lenei mafutaga o se ala o se fealofaniga, faasoa ai lou alofa, e faamagaloa'i ai ulugalii ma latou fanau ma matua. Fusia lenei mafutaga i lou filemu, e le gata i le aoaoina o le aganuu ma le gagana, ae ia fusia i matou, avea i matou o se aiga e faailoa atu lou alofa i au galuega mamana. O le a matou sauni e malolo, taialaina le tamā ma le tinā o le atunuu, saogalemu le faigamalaga i lenei po, mai matou uma lava.